Inā te tokomaha o ngā morehu o te rū whenua i pōkai tueke kia wehe atu i te takiwā nei i a Ōtautahi. Nā, ko te whānau rongonui tētahi o ngā tuatahi ki te whakaroharoha parirau. I kōrero atu a Rapaera Tāwhai ki a rātou i te rangi nei mō tō rātou kāinga hou me tō rātou ao hou. Koinei te whānau rononui kotahi tau i muri mai i te rū whenua nui ki Ōtautahi. We've been really lucky that we've fallen into such a magical place that's given us so many opportunities. He kokona whare e kitea, he kokona nākau e kore e kitea. Kei te maumahara tonu te whānau ki te tau kua hipa. I haukerekeretia tō rātou kāina, otirā te whānau whānui. It happened so fast that you basically didn't even get time at all to think and then soon as it stopped it was just a mad rush to get the kids. My thought thought patterns changed immediately. I thought the bridges will be down, trip path, traffic lights will be out and it changed the way I started to think about how we would get to our kids. I tō rātou taina atu ki nā tamariki, ka whakaae nā whānau e rua me hūnuku rātou ki wāhi kē. When we got here we arrived with one bag each of clothes, so we had pretty much nothing, like we didn't really have anything. When this happened and we all decided, right, where to from here, we all kind of went around and said where we wanted to go and I said Waiheke Island. E kore a muri e hokia. Kua rerekē hoki tā rātou tirohana me pēhea te whakatipu i ā rātou tamariki. Kua tangohia rātou i te kura, ka whakaakohia ki te kāina, Kia piri tahi te whānau i nā wā katoa. If you had asked me this time last year, would you be homeschooling your kids, I probably would have laughed at you. You know, we only have one life and we only, you know, these are our kids and we need to enjoy them. Ahakoa he oranga hou, ko nā whakaaro tonu kei Ōtautahi. Yeah, it's my home and it always will be. Kotahi noa tā tēnei whānau, Ōtautahi, māraka, māraka. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.